yang kami hormati Bapak Nasib beserta Ibu, yang terhormat tokoh masyarakat atau sesepuh desa yang kami hormati, kami atas nama seni tari kuda kepang putra intan dari Tanjung Intan memenuhi undangan Bapak Nasib beserta Ibu. Bapak Nasib beserta Ibu mempunyai janji atau nadar apabila nanti menghitankan putranya akan ditanggapkan jaranan dari desa Tanjung Intan. Sebenarnya jaranannya cuma kayak gini loh Bu, tahapnya tak belajar semua. Kami mohon maaf apabila kami serombongan ada kesalahan atau perilaku yang kurang pas, dan mohon maaf. Sebenarnya ini harusnya bahasa Jawa Bu, apa karena kami ini lahir di Jawa, besar di Lampung, tidak bisa bahasa Jawa yang halus terus terang. Dan kami Bismillahirrahmanirrahim adar atau ujar kepada Bapak Nasib pada hari ini sudah dilaksanakan atau sudah dibayar. Utang sudah dibayar. Semoga Bapak Nasib sekeluarga besar diberi kesehatan, kekuatan lahir maupun batin, dan kuda yang ditankan semoga cepat sembuh, berguna bagi nusa dan bangsa, agama dan orang tua. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kami buka atau kami sahkan pada hari ini ikrar daripada Bapak Nasib beserta Ibu.